takulandirani ku AMTV Malawi. Seka mundole ntemene ndazuse regional governor nawonso atiyankhule. Regional governor nanonso mutiyankhule. Chala mwamba. Mungu chala mwamba. Apita waye. Asulemani waye. Nanga vipi? Ona kwa mwanamveka bwana Jose. Oye! Nanga amea. Oye! Komaso kulisi chilika bwino ndiye kuti kunali munthu wa mayi. Yeti. Mayi Sulemani oye! Amakande oye! Yomweyo kaluiwe. Usapase ndimpasa. Yomweyo kaluiwe. Usapase ndimpasa. Jala mwamba, profesa. Uko simu kuibika mkono uko ya tifuna tuone zanja uko. Zimene zikuchitika pano zipa Facebook zilipo. Apita Mutharika akuonera kuti kodi Asulemaniro achita chani ndi vice president olemekezeka mwanamveka. Tangu wefani amene ali wa profesa zanja mwamba uko. Zanja mwamba uko. Amene ali wa profesa zanja mwamba uko. Apita oye. Bwana Jose Asulemani oye. Apweta bwerani. 2 minutes. Kadundu mamona huyu. Mamona Kadundu huyu. Pali masewe hapa. Wina asana meyai. Apita oye. Ena akusina miza kutaka kwese ntunda huu. Ntunda huu ngakwe huu. Sali eka bali Mayi Sulemani tabwila ndo tukuziwa nini. Nganye Mayi tabwila ni kuno. Aha. Apita oye. Mukaona Sulemani akugwira bwino ntchito. Mayi wande kuti akutenga mbali ya ikulu eti. Tizia yadile taweveni. Sio mwambini. Ameya anzide wa planta mfumu ya ikulu mwini wache. Wa planta ya ripati. Nangapa makunja ndi masewa yawa. Ai. Mauanga ndiwonera kuti amene akukonda chipani cha DPP. Amene akukonda Profesa Arthur Peter Mutharika. Apite akalembese mawa. Komaso mukakalembesa chauzika mukapange register ndi ameki akakupasani kakhali kakang'ono kabiri kapepala koti musavotere. Chonde uthenga umene uli pa ukulu pano ine ndiye vice president ngakhale MP ngakhale akansala ameya athu nkhani ndiyoti mupite mukatani kodi. Nanga mupite mukampasa soye mwe uja. Mukampasa wakukusa difendere za matula uja. Mukampasa aswe za mafuta uja. Yomweyo kaluiwe. Usapase ndimpasa. Apita oye. Kifukwa cha tawi ziko mkwapili ndabwela ni mtu wankulu pano vice president. Ndabwela ni mtu wankulu pano ndibwezele kwa Master of Sermon. Mwina kabela ndiazuse ni na vice president yanga. Ndiazuse? Mwaone? Azuse akale Asulemani. Inenda chepa. Ikatundu wali hapa. Ikatundu manga ni mawaya. Zanja mwamba. Apita oye. Ziko mkwambili ziko. Tete mbili manjamomo. Ndatuuza kwambiri anali ya regional governor. Chabwino Mr. TJ usaka sazimena kuza zijandi. Tindi mwana wa soa
mwanayo ndi wa zaka 6 zinake ndi zati Makonda. Ngati mwana ali pafupi, ngati mwana si wanu tambwereseni kuno makulu ake akumfuna. Zati Makonda ndi wa 6 years. Chonde ngati mwana sali wanu bwereseni malana kuti Chala mwamba. Chala abandufuna kuti mmene nera nchacha kuti atati akuonera. Ndi atati aliko mkuno ali kunyambadwe. Ndifuna aziwe kuti ifeyo kuno atati timanyadira. Aliyense ali pano ayimike mkono mwamba. Chala mwamba cha atati. DPP woye! Professor Alpha Peter Mutharika woye! Bwana Jose woye! Chikundi cha Usi woye! Amakende woye! Anzimu woye! Ameya Makwinja woye! Mafumu atu woye! Ifedonse woye! Ndimafuna ndikuthokozeni komanso ndikulandireni Bwana Vice President Honorable Joseph Mwanamveka MP amene munali anduna athu a finance muchipani chathu cha DPP. Ndikulandireni inu Charles Nchacha MP amene muli a regional governor akuno kumwera. Ulemu wanu Honorable Chifundo Makande tabwera nini achimwene mwina Dilili wae posachedwa hapa tinali ndi convention ife a DPP kumene inuyo mwana wanu anasankhidwa kukhala National Organizing Secretary. Ndiye ine ndili pano ine. Tinasankhako nthawi yakulakulu komwekonso anthu anasankha campaign director kuchipani cha DPP dziko lonse ndi Honorable Chifundo Makande amene ali MP Balaka Central East. MP wake ndi ndani? Koma ndi National Campaign Director wa DPP. Ndiye achoke opanda kupanga DPP waye? DPP waye basi ona. Ndikati chala mwamba muziti ichi. Chala mwamba. Chala mwamba. Chala mwamba. Chala mwamba. DPP waye. Ndimafuna muaziwe. Komanso ku convention komweko ndikumene tinasankha Honorable Joseph Mwanamveka kukhala Vice President wa kuno ku Southern Region. Ku convention komweko. Yeah. Mwao nati muzaponyesa ngati. Tikupempheni kuti mukayamba ma program a campaign cha achipani muzambile kuno. Tifuna sonkhano waukulu pano wa Vice President ndi a campaign director. Komanso ndikuthokozeni ameya ona Honorable Joseph Makwinja tikuthokozeni potenga nthawi yanu kuzakhala nafe pano. Ndikuthokozeni akhansala athu anzimu Ingoimani Muweve komanso tindi akhansala ziko muhambiti tindi akhansala Jangale omwenso ndi a district governor Alimbi district amene achokera kwa manje kusoji mungoimaso Mungoweva kuti ndichule mmodzi sitikwanisa aliyense alandire ulemu wake.
Bwana vipi tikupanga azindi za mpira koma nditengerepo mwayi poti tili live hapa. Ndimafuna ndimuyankhe Richard Chimwendo. Richard Chimwendo anapangisa nsonkhano zana kudowa kwawo. Ndimafuna ndimuyankhe motere. Ndimaonera nsonkhano koma nsonkhano onsewo amangotchula zowanyoza a Professor Arthur Peter Mutharika. Pakana kumafika potukwana ndimafuna ndimuuze kuti saizi yako iwewe Richard Chimwendo ndendineyo. TVV oye! Mele iwe ukakwera njinga yakapalasa utavala silipasi atati ukwatukana wanali alikale Professor of Law. TVV oye! Leo kuja ndalama za misonkho ya Malawi Skombingo yakula, mimba yakula, matako yakula. Ungamafika monyoza Professor Peter Mutharika. Who are you Richard Chimwendo? Who are you? Timakupasani ulemu. President wanu anali onyamula makatoni kuchipiku. Sitizalola zopusa zoti zitiko kwa Professor. TVV oye! Kodi ya Malawi abale yanga zaka 4 zapitazo Malawi timapanga chokuja timalima mpaka na malemu Pingu wa Mutharika nzimu awose mutendere. Anajimangira Nkhokwe pa Luchenza, anajimangira Nkhokwe ku Mangochi, anamangaso Nkhokwe ku Mzuzu kuti lisungemo chimanga. Ndipo Nkhokwe zimenezo zimakhala zodzaza nthawi zonse. Atangobwera mbusa wa Bozali waja chimanga chonse ndi abale yake jata. TVV oye! Achakwera zimene mwapanga Malawi pa zaka 4 sinuso mbusa. TVV oye! Mubwerere mukalape kwa Mulungu koma zokutakukhulukirani ndakayika. Mmene mmatenga boma Federeza analipo, mafuta analipo, forex inalipo, mankhwala mzipatala analimo, misewu imakonzedwa, makampani athu kuplanta magwira ntchito kuno bwino, zokuba kunalibe, wangobwera mbusa zonse kutheratu. TVV oye! Abale anga tazunzika zaka 4 ndiye usanyamuke pa 16 penda ukavotera tamba lokuda ndiwe otembereredwa. TVV oye! Tangoganizani zaka 4 niyekhemerera iwona ndiye lilapasa zaka 5 zina tikhala moyo tisamukatu ku Malawi kuno. Komanso ndikuchenjezeni Chimwendo, mwezi watha munayika ma road block kuti ineyo achisale ndi agangata tisapite kumchinji kapangisa nsonkhano. Koma tinadutsa ma road block mwanu mpaka nsonkhano tinakapangisa. Zimene mwachitadzana ali kulilongwe kutulusa anyamatano azikwanje kuti alepherese mademo amene iweyo Chakwera unkasogolera mopanda vuto lina lililonse pamene a Professor Arthur Peter Mutharika anali pa mpando. Lero
kapena ngati wafikapo. Achimwendo kuno ndikunja wamafika pa 17 September. Achimwendo ndikubwereza paso ndimimiwe mukapita ku America opposition ya wina Trump wabwerera pa mpando anthu ataona kuti analakwisa. Mukapita pa Botswana pompa opposition ya wina analakwisa abwezeresa opposition. Mayiko folo wiki yomweyi opposition ikungowina. Ndiye ku Malawi kuno zidivuta ndikati Chakwera musiti achoke. Ndikuthokozeni inu afumu William pamodzi ndi komiti yanu mwayendesa ligi mwaukadaulo. Zaoneka zokha lero kuti ayi sinu munthu wamba iyayi. Ndikuthokozeni akomiti nonse taimani pamene mwakhalapo. Tingokuomberani m'manja magwira ntchito yabwino. Zikomo kwambiri. Mfumu William ndamva za pempho lanu. Ligi yatsikana tiyambe next week ya 3 million kwacha. Amanduza madamu kuti ayi simukuzitha iyayi. Nanga atsikana anga ndenda apasa 3 million yoti atsikana inu mumenyanirane. Komanso ndilengeze Samezi Super Cup yachoka pa 8 million yafika pa 10 million. TVP waye ife kwathu kuno bwana VP ndi mmene timachitira. Chaka chilichonse timakhala ndi Samezi Super Cup. Ndikukhulupirira kuti kwanunso mmachita chimozimozi. Tikufuna timu imene maidalira kwanuko ibwere kuno izakumanenso ndi ziphe pano. TVP waye izaone mbwaza pano. Sichoncho ife sitimasewera. Ichifake timatha kuima kumuuza mbusa kuti ndiwe wokuba. Sitimaopa ndi mmene tinabadwira kuno kuna Miyango, Kubangwe, Kuchigumula, ku PCA. Sitiopa ngakhala uli ndani kaya ndani. Bana VP nimafuna nimalize motere. 2019 amaima achakwera pano apa pamaima Sidiki Mia mbali inayi kumaima Saulos Chilima. 2019 mpaka na 2020 komatangoona kuti tikupita kuzisankho. Bwana VP azibale athu awiri wasowa akuima okhano achakweracha. Kodi abale athuwa apita kuti? Sitinamve ife Malawi kuti Sidiki Mia anadwala. Sitinamve ife Malawi kuti Saulos Chilima anadwala. Apanga zawo za umafia atisowesera abalewa. Ndiye munthu woyima wekha wopanda abale ameneyo ni nzako. Ndiye nanu mphuno peyapeya kumapita ku Kongresi muona zikujani. TVP waye ndithokoze kwambiri matimu amene anachita participate kuti mwamenya mpira osangalatsa. Panalibe ziwawa mpaka tafika kumapeto. Pa nthawi ino ine sine guest of honor iyayi. Amanena kuti ukamasoweresa mkazi wa mwini wake osamachedwa ni mikanda iyayi. Asakugwira.
Mveka MP kuti atilankhule akatha kutilankhula tipange mwambo wathu wopereka trophy ndi ndalama kumatimu. Zikomo kwambiri nonse. Manjira woye, achifi hapo woye. Mulibaki nose, ineso ndiri bwino. Chito agwira kale, ainuake ako Suwense. Ineyo utenga wanga, utokera kwa dadi. Nikani oti tikale mbezi. Tikuli za right? Tikuli tikale mbezi. Kwa hiyo wamene sana lembese. Ndikuziwa ambiri sana lembese. Tiye ndikale mbese ni. Tikufuna dadi. Pa 16 September. Abweyeso kusanjika. Siyo zokoti? Amene akuta dadi. Pa 16 September. Abweyeso ku State House. Chala mamba. Kiti. Kiti. Tikufuna pa September 2025. Professor Atabda Mtarika abweyeso mboma. Chifukake inachi. The President Ekayo amene anga sise ntengo wa chimango. The President Ekayo amene anga bwerese mankwala nzipatala. The Ekayo amene anga iseze kuti school fees ya Nyamata ndi asungwa na isise. Komanso usati kwa jaziko kwa siku ndi siku. Mitengo iko siku liyoso iko sika. Iko kwea. Ndibuwe. Komanso mabizinesi. Anyamata asungwana amai. Mabizinesi ose mbangwanata. Otesa ukaja kwea. Siyo jokoti. Getose. Tieni tikale mbese. Tikangole mbesa. Komanso ukavotera adad. Ndiyo kuti mavuto watu watani. Mavuto watu watani. Komanso tikavotera adad. Ndiye kuti ngakhale pangolini uyu ndi nduna kale. Amene si nduna uyu ndi nduna kale. Ndi nduna kale. Ndikunena izi chifukwa ineso tu koswesi yanga ndiya Suleiman. Kumaka kunyulanso. Amene waso ndiya MP yanga. Ndi MP Ekayo. Amene senati tawe. Pamavuto ngakhale pantendere. Ndiye amene pangolini senati tawe. Ma MP na kumadekani anatawa. Chifukwa choti ndi opposition.
komanso ndikuziwa kuti Suleiman ndi okhawo amene angatugule dera lathu lino. Akanapanga zambiri koma anachitika soka anangofikira ku opposition. Koma Profesa Peter Mutharika wandiuza ine kuti ngati kunoko kuli MP amene akufuna kuti 2025 alowese Mngoma ndi Honorable Suleiman. Diliboye amene akuti Suleiman September chaka chamawa ndi MP athu komanso ndi anduna asinga Homeland Security. Diliboye chifukwa cha nthawi ndikuona kwayamba ndima sakutawire ni nthawi koma ndiwathokoze amene mwawina green hitters. Azipwe amene awinate ndiye ndifuna ndikuwuzeni nawonso timu ya kuchirazulo South imene ingakhale mtanda kuti wiki yamawa ibwera amapaka matama pano eti tibwera pano tizaphwasula amene wasanakhaso ndi mauya. Ndiliboye chifukwa cha nthawi kwayamba ndima timbangaso msonkhano pompanopa pa desert apo. Tifuna tipange msonkhano wakuno kumwera komanso kuno ku Blantyre pa desert. Nimo amene Mulungu akudaliseni kusanade tione matimu yathu alandire mphatso zawo. Mulungu akudaliseni ziko kwambiri. Chonde usanepele kupanga subscribe.